Saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 22 ka naˉ ehˉ 1, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 22 ka naˉ ehˉ 1, shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ. Shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ Viˉ Shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma htaꞈ gu leh teˇ geh haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ naˍ teˇ g'aˇ le le. Gaˇ mehˍ Viˉ Shaˍ lonˉ kaˇ. A ciˉ maˇ kaˇ daꞈ. Maˇ kaˇ laˇ. Kaˇ daꞈ le. Eˬ, maˇ ciˉ maˇ heˆ ve hk'e le k'ai ve le. Yoˬ, yoˬ, a ciˉ yoˬ. Hello, kaˇ laˇ, hk'oˆ kaˇ laˇ. Maˇ kaˇ laˇ. OK. Kaˇ daꞈ, kaˇ daꞈ. A ciˉ heh daꞈ daꞈ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le, shinˉ nyi hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ vuiˬ yuˬ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Tawˇ naˉ ve liꞈ 22 tawˇ ehˉ 1 htaꞈ cuˇ leh, awˬ meh daꞈ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ leh daꞈ ve awˬ meh. Mvuhˇ haw teˇ ceuˬ awˬ hk'a leh pyawˬ puiˉ jaˇ leh ha lehˬ puiˉ jaˇ leh, g'uiˇ to pawˆ to te toˇ a laˇ k'o, yawˇ hk'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le jeꞈ meuˇ kaꞈ duˉ ehˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh chehˇ puiˉ jaˇ le, vuiˬ hk'a shehˍ law law leˇ leˇ naw naw naˇ naˇ te k'ai a laˇ k'o kaꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ nyi sha jaˇ ceˇ. Daꞈ ve awˬ meh leh mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ chi awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ g'aꞈ ca gaˇ k'o, hk'aw hk'oˆ awˬ maˇ k'oˆ, k'aˍ leꞈ lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo laꞈ sheh teˇ hpaˍ te leh htawˇ leh va piˇ a nyi, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ chehˇ taˍ ve, leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, tsuhˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˇ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ mawˬ gaˇ k'o, oˇ kaˬ lo ca laꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ meh chi teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ meh leh maˇ mawˬ a laˇ teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ, taˇ g'aꞈ ca loˬ, maˇ mawˬ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chi ve lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Daꞈ ve awˬ meh, awˬ meh daꞈ tuˬ teˇ maˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ te te kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Awˬ meh daꞈ ve kaꞈ te ve pa taw hpehꞈ la ve hk'e le, awˬ meh maˇ daꞈ ve kaꞈ te ve pa taw hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ meh chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law, shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh leuˆ yuˬ k'oˆ ve, hpu aꞈ nawˬ taˇ leuˆ yuˬ, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ meh lehˬ, naˍ manˇ hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw awˬ chehˇ a sheˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh maˇ cawˬ, awˬ meh suh. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi shu k'oˆ guiˇ yaw guiˇ tuˬ, g'uiˬ guiˇ tuˬ hpehꞈ k'ai ve pa taw yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mawˬ, tuˍ hpfuh kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ meh chi cawˬ taˉ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ te taˉ ve kanˉ daꞈ ve pa taw, shu maˇ leuˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to cawˬ a kaꞈ awˬ meh chi suh la ve hk'e le, awˬ to maˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ meh chi teꞈ chehˇ a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ awˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh shu yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ leh shu yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, paw sha jaˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ biˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ law. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve leh chaw yonˍ g'a ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ tawˇ yaw ve, nawˬ kanˉ te ve, nawˬ nyi ma taˍ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve naˇ laˇ naˇ laˇ ve chi ve chi shu nyi a leh, nawˬ chi daꞈ ve chaw laˇ maˇ daꞈ ve chaw laˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'awˇ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Hpawˇ ca miˇ ca k'o mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca mehˍ, naˍ paw na leh ca mehˍ k'oˆ ve, suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o chaw yaˇ meuˇ caˇ ha caˇ k'aoˍ k'ai ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, shu ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ, shu ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ cawˇ jaˇ-oˬ daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ a kaꞈ, shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ nyi a ve mehˆ g'euˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai peuˬ ve htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ shonˇ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ chi chehˇ haˍ cawˬ haˍ hk'e a laˇ k'o lehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hkoˇ shonˇ k'ai peuˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ a k'oˆ ve, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e tehꞈ k'oˆ ve le. K'o k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai laˇ k'o, hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve yoˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve leh shu yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hpaˇ chi ma chi hk'e oˇ hk'e taˇ tcuh mehˍ. Mehˉ nyi shaˍ ku-e feu ve hk'e k'ai puiˉ-aˆ k'oˆ ve le. Mehˉ nyi shaˍ ku-e feu ve hk'e k'ai puiˉ-aˆ k'oˆ ve chaw yonˍ maˇ g'a. Yawˇ htaꞈ tcuh ve, yawˇ htaꞈ te ve hk'a peu-eˬ chaw yawˇ pehˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ ve, mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e k'ai puiˉ-aˆ mehˍ, yonˍ maˇ g'a mehˍ. K'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi a shu yonˍ maˇ g'a leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ-o ve k'oˆ ve, awˬ meh maˇ daꞈ-o ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Pawˇtiˇhpaˍ lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ te tcuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ te tuˬ awˬ pon aꞈ piˇ g'a lawˬ lawꞈ, yonˍ laˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ chi g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ yonˍ g'a ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi ca shehꞈ la ve, ca beˬ la ve, ca lawˇ la ve, ca gaˇ la ve, ca ya la ve, ca shiˆ la ve, hk'aˬ nyi chi nyi g'a hkanˍ ve ceh teˇ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ to pui kaꞈ laˬ leh laꞈ sheh htaꞈ tcuhˆ g'awˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a hpehꞈ taˍ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ leh aꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ tehꞈ tiˉ k'o maˇ aꞈ laˇ. Chi pa taw nawˬ awˬ shehˍ ma k'oˆ kaꞈ nawˬ hkawˇ ngaˬ na maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, Pawˇtiˇhpaˍ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh g'a ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ ceˇ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'aw Yoˇsehꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve leh yonˍ g'a ve k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ ce ka yuˬ-a ve law laˇ k'oˆ k'o, g'aꞈ nyi htaˇ maˇ heˆ law. Yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi leh shawˍ nyi dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ chi hk'aˬ ve k'o te cawˇ ve le, hk'aˬ ve k'o maˇ te cawˇ ve le k'oˆ ve chi yawˇ laꞈ haˉ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve leh shu yonˍ g'a ve chaw k'oˆ ve chaw, nawˬ ce ka g'a ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma shiˍ le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma na yuˬ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve law. Chi pa taw daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi ve a, hk'aˬ hk'e te leh g'a ve, yawˇ hk'aw yawˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ ponˬ k'ai g'a leh, haˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve leh, ha caˬ ha laˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ meh cawˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu yonˍ g'a ve teˇ maˇ heˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ meh cawˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˉ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ te ve mehˆ k'o shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. Yawˇbaˆ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 12 te leh 17 awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Haˍ g'awˇ ve chaw kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ gawˇ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ leh, hkui k'awꞈ paˍ ve hkui sheh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haˍ g'awˇ ve chaw hui ve awˬ pa hk'e hpehꞈ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haiˬ ve chaw hui ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ te ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o ပရဟိတ, chaw maˇ maˇ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve, tuꞈ chehˇ ve, hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇbaˆ chi maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ga piˇ ve pa taw, Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hpu kuiˬ, peun kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ, chiˇ nyi kuiˬ, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve chaw le, chehˇ haˍ ve, naˬ gawˬ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, htawnˍ hk'aw geh ve htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo g'a mawˬ chehˇ ve, loˍ jaˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ yoˬ. Chaw paw chaw sha chaw cawˬ teˇ g'aˇ, venˇ hk'aw lo k'ai leh yaꞈ k'aw jaˇ lo, laꞈ sheh kaꞈ maˇ daꞈ, hkui sheh kaꞈ k'awꞈ aˍ leh, mvuhˇ cha chiˇ cuˉ k'awꞈ mui taˍ leh lawˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le, nawˬ maˇ mawˬ laˇ. Yaꞈ nyi chi hpaˇ g'a chi ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a haˍ g'awˇ g'awˇ chehˇ ve, nawˬ maˇ shiˍ leh laˇ. Nawˬ te-a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hk'awꞈ laˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ zuhꞈ-e leh, yawˇ zuhꞈ maˆ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve yawˇ g'a kaˇ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ te taˍ, teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ te teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ-a ve pa taw, nawˬ hk'e leˇ ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hpanˍ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a tuˬ, chaw paw chaw sha chaw cawˬ teˇ hpaˍ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi mehˇchawˇma chi Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi awˬ baˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ g'a leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te piˇ-oˬ le. Nawˬ awˬ bon yehˬ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh a chiˇ mvuh, G'uiˬsha Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ ma g'aw a g'aw, nawˬ mawˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh chi leh maˇ ga piˇ maˇ te piˇ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ te laˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ chaw, shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, loˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ k'o chi hk'e tiˉ k'oˆ maˍ taˍ ve yoˬ. Hkuˇ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ kaꞈ chi yawˇ ve mawˇ jeˬ shu aꞈ piˇ tuˬ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ paw sha paˍ lonˉ kaꞈ chi hk'e le yoˬ, yawˇ ve mawˇ shu bon maˇ yehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ paw sha ve chaw luˬ paˍ kaꞈ yawˇ cawˬ ve k'o yawˇ ve tiˉ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍkehˇ k'o awˬ hk'aw leh teˇ hkuˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh shu aꞈ piˇ-a, ga piˇ-a, heˍ caˇ ve cawˬ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ yawˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve. Cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, maˇ cawˬ leh haˍ ve k'oˆ kaꞈ, maˇ cawˬ leh haˍ kaꞈ nawˬ puiˉ-a ve a cuˇ leh g'a te tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ hk'aw g'a mawˬ ve Dawˍkaˍ hk'a shuˍ, yawˇ te puiˉ-a ve laꞈ meuˇ te ve htaꞈ cuˇ leh loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon veuꞈ k'aꞈ ehˉ tawˇ piˇ ve maˇ te g'a leh laˇ. Ngaˬ hui te puiˉ-a ve a cuˇ leh loˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui te piˇ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ cawˬ ve maˇ heˆ-a. Maˇ cawˬ-a ve kaꞈ maˇ cawˬ-a ve awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ga piˇ paˍ nyi piˇ paˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ geh cawˬ-a ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Biˇ-oˬ ve iˉ kaˆ muꞈ k'o teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ iˉ kaˆ k'awꞈ keu ve chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw cawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve nawˬ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw k'oˆ lehˬ, daꞈ ve awˬ meh lehˬ yawˇ geh cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Methodist ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ John Wesley htaꞈ maˇ k'oˆ le, Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ k'aw laiˉ caˆ htaꞈ cuˇ leh, chehˇ kuiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ te piˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ piˇ leh ga piˇ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, daꞈ ve awˬ meh yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ maˇ cawˬ la g'a. Ngaˬ hui te ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve, ngaˬ hui te ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ k'oˆ ve chi, haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui maˇ mawˬ pawehˇ te leh mehˆ cuˉ a leh te to chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ k'aꞈ cawˬ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma uiˍ a uiˍ, hk'aˬ ma paw sha k'aꞈ paw sha, daꞈ ve awˬ meh yawˇ geh a ciˉ kaꞈ maˇ ngawˉ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw cawˬ maˇ htaˇ maˇ heˆ. Lehˬ, i jaˇ ve awˬ yanˇ i ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˉ tuˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma nyi ma pfuhˇ chehˇ le, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ chehˇ le, hk'aˬ ma awˬ yanˇ piˇ chehˇ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ tehˆ nyi laˇ tuˬ ve, yaꞈ cuˬ tsuhˇ nyi laˇ tuˬ ve kiˉ lo hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, sha htaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ lehˬ sha ve awˬ yanˇ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, sha jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ sha jaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ haˍ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ tawˆ tawˆ la le. Taˇ pyawˬ te tuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ bon yehˬ lonˉ te tuˬ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aw leh jawˇmawˇ te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'aw chehˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ laˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ aˉ poꞈ k'o hk'aw chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ, bon yehˬ lonˉ g'a te piˇ tuˬ ve k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw tawˆ la ve. Yawˇ hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ tuˬ ve nyi ma Daˍviˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hpehꞈ sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ chehˇ htaˇ, sha chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui te ve lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ ve, baˆ ve, fawˉ ve, mehˬ ve, ciˍ yaˍ ve, hehnˇ jaˇ ve, nyi ma ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ sha tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui jehˇ maˇ hpehꞈ. G'a coˇ caˇ leh g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ceˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Aˍzaˍriˆ, Miˇsheˍlaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'oˆ ve awˬ meh pa ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ nyiˉ piˇ baˉ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ teh leh tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve ceh tiˉ te ve. Chi hk'e te ve pa taw, yawˇ hui ponˬ ve laˇ k'oˆ yawˇ hui maˇ ponˬ mehˍ. Aˬ miˍ buˬ hpu hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laˇ cehˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ hui te ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ law. Aˬ miˍ buˬ hpu hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve hk'e le, laˇ cehˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ loˍ ve law. Chi ve lehˬ, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, chehˇ sha ve, naˬ gawˬ ve, awˬ tcuhˉ yaw daꞈ ve haiˬ ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh, yawˇ lehˬ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw law tehꞈ shu k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ g'a tuˬ ve daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ve, hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ ve, awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sha htaˇ hehꞈ maˇ heˆ, haˍ htaˇ kaꞈ, sha htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw lehˬ, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ daꞈ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ g'a yeˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, teˇ taw pfuhˍ teˇ taw aˉ pfuhˍ heh sha tawˍ k'oˆ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ k'o kaꞈ, chi ve awˬ daꞈ ve awˬ meh maˇ g'a le. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, awˬ meꞈ hponˇ kaꞈ biˇ jaˇ ve k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ meh daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ leh, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh luˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ meh maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ meh, awˬ leh meuˇ htaˇ awˬ meh daꞈ jaˇ ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tiˉ pehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ daꞈ leh maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a daꞈ tuˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ k'a yaꞈ piˇ, teˇ taw gaˬ-o k'awꞈ gu leh awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Vaˇ hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ kaˇ laˇ hk'aw k'o htanˇ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ shehˆ hk'awꞈ laˇ awˇ hk'awꞈ laˇ g'a te ve, leuˆ yuˬ laˇ k'o g'a te ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ peu-e leh jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ daꞈ leh g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ chehˇ ve hk'e le, jehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ oˇ hk'e le te leh daꞈ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te htaˇ k'o, coˇ caˇ puiˉ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, chaw aꞈ kaˇ-oˬ ve chaw, shu aꞈ maˇ hawˍ ve chaw, awˬ moˍ shawˍ ve chaw, awˬ paˉ shawˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve chaw daꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ. Nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te taˉ kaꞈ nawˬ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ te-a ve kanˉ chi awˬ, nawˬ jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ te ve kanˉ chi awˬ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˆ baˬ la ve, haˉ hkui meuˇ shoˆ shehˍ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ taˆ puiˉ k'o, suhˆ cehˬ yaꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve naˉ. Mehˆ nyi teˇ ceuˬ suhˆ cehˬ taˆ puiˉ leh yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Laˇ teˇ ceuˬ suhˆ cehˬ taˆ puiˉ kaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ leh pawˆ ce ve pa taw, naˬ jaˇ k'oˆ ve hk'e le ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ tawˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o maˇ daꞈ-e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ. Ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ co leh awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ k'ai g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ leh meuˇ shuiˉ kuiˬ, awˬ leh meuˇ shuiˉ htaˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ teˇ chehˇ mehˆ, Manˇ miˬ teˇ chehˇ mehˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ chehˇ mehˆ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo daꞈ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leh awˬ meh teˇ geh teh laˇ k'o, nawˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh paw sha kaꞈ daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ meh chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh ngaˬ hui geh lo yawˇ hk'aw yawˇ ca gaˬ la g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo nawˬ leh yawˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ shu yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ piˇ ve lawˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve awˬ chi yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la maˇ g'a le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve awˬ meh g'a piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo maˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ ve aꞈ kehˉ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ te piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ k'oˆ ve chaw, chaw naˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ, chaw daꞈ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve, ngaˬ hui maˇ kawˆ k'o ပရဟိတ k'oˆ ve le, chaw htaꞈ ga ve, chaw htaꞈ haꞈ shaˉ ve, chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo, bon hk'aw shiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma yeˬ ve, bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ hk'a leh to chehˇ chaw chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve bon meꞈ shiˉ meꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ba tawˆ la g'a ve leh, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ daꞈ ve awˬ meh teˇ meh k'oˆ ve chi, teˇ taw teˇ pawˆ cawˬ taˉ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ suh law hk'a tiꞈ daꞈ ve awˬ meh htaꞈ cawˬ tuˬ chi, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te le, g'a haꞈ shaˉ ve lawˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ a shu yawˇ ve daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh haꞈ shaˉ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ k'oˆ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zaˍ zaˍ vaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bvuhꞈ tawˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi htaˇ, haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'a leh daꞈ jaˇ ve pa taw daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˉ tuˬ laˇ, haiˬ ve awˬ meh cawˬ taˉ tuˬ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui cawˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ meh maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ te leh leuˉ k'ai ve chaw kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'o, chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shu kaꞈ shiˍ piˇ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ co e peuˬ teˇ caˉ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh mehˆ k'o awˬ meh daꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ puiˉ ve, yaꞈ k'aw beˇ maˍ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve a paˍ a miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co taiˍ taiˍ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.